Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ хъӕууон хӕдзарад кусдзӕн, цы ногдзинӕдтӕ йӕм бахастой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Цыбырӕй куы дзурӕм, уӕд хӕрзхъӕд хоры мыггӕгтӕй пайда кӕныны тыххӕй цӕстдард цӕудзӕн мыггӕгты зилдухы алы къӕпхӕнмӕ дӕр. Иннӕ закъон фӕцӕудзӕн мыдгӕсты зӕрдӕмӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ сӕ чыргъӕдтӕ быдыртӕм хӕстӕг кӕмӕн лӕууой, уыдонӕн зӕхкусджытӕ ӕртӕ боны раздӕр дзурдзысты, сӕ фӕзуӕттӕ гербицидтӕй кӕй пырх кӕндзысты, уый тыххӕй. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ ветеринарон хостӕ, консервтӕ, стӕй сойхӕццӕ хӕринӕгтыл ӕвӕрдзысты сӕрмагонд нысан «Честный знак». Гакк фӕзындзӕн стурвосыл, мӕргътыл ӕмӕ хуытыл. Уӕвгӕ ацы закъон фидаргонд ӕрцыд фарон, фӕлӕ йӕ тыхы ӕрмӕст ацы аз фыццӕгӕм сентябры бацыд. Цавӕр ногдзинӕдтӕ ма фӕзынд хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ сын цы нысан ис, уый тыххӕй мах ныхас кӕнӕм Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ветеринарийы управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джусойты Майрӕмимӕ. Дӕ бон хорз. Абон хорз. Куыд федтам, афтӕмӕй фыццӕгӕм сентябры бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕрцыдис аграрон къабазы, уыимӕ та сымах куысты дӕр. Фыццаградонтӕм ды цы бахӕссис? Фыццаградонтӕм бахӕссӕн ис ахӕм хъуыддаг, ахӕм закъон, федералон закъон, кӕцы райдыдта кусын фыццӕгӕм сентябрӕй. Уыцы закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хӕдзарон фос, стур фос, фыстӕ, бӕхтӕ, хуытӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуой, нысангонд ӕрцӕуой ӕмӕ хаст ӕрцӕуой информацион системӕ Хариотмӕ. Ма цы дӕтты уыцы системӕ, цӕмӕ хъӕуы? Уыцы системӕ дӕтты, уый мӕ нысангонд чи рцӕуа ӕмӕ хаст чи рцӕуа, уыцы системӕмӕ уыцы сӕрӕн, уыцы стурӕн мах зонджыстӕм, цы вакцинӕтӕ йын скодтам, цы хабӕрттӕ йыл ӕрцыди, кӕдмӕ йӕ дарӕн ис, уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр ӕм куыд мӕнӕ паспорт у, афтӕ у хӕфсы информацион системӕ. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ацы ногдзинадӕн уынаффӕ хаст ӕрцыдис, мӕмӕ гӕсгӕ, фарон мартъийы мӕй нӕ, уӕдӕй абонмӕ дзы цавӕрдӕр куыст бакодтат? Уӕдӕ ерынмӕ уже махӕн нӕ республикӕйы ис 58 000 хаст ӕрцыди стурфос. 45 мины ӕрцыди хаст фыстӕ. Бӕхтӕ иууылдӕр бахастам. Мин мӕрдӕг нӕм ис, мӕ уыдон иууылдӕр бахастам. Хотӕй 4 мин мӕрдӕг 6 минӕй бахастам уже системӕмӕ. Куыст цӕуы, дарддӕр ма кусынц мӕ сӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ иууылдӕр бахӕссӕм. Сӕрмагонд уавӕртӕ хаст ӕрцыдысты, зӕгъӕм, бӕхтимӕ чи архайы, уыдонимӕ, уыдоны куысты дӕр, тӕрхъусты дӕр. Ног закъон дӕр рацыди, тӕрхъустӕ чи дары, уыдоны. Уым бӕрӕг кӕнынц тӕрхъустӕ цы уавӕртӕ хъуамӕ уой, цы уавӕрты сӕ хӕссӕн ис, дарӕн ис, сӕ бынат кӕй ясой, цы вакцинӕтӕ сын кӕнӕн ис. Тӕрхъусимӕ куыст кусгӕ у, иууылдӕр хӕфсы законы фыст сты. Стӕй тӕрхъус чи дара, дӕ сыхагмӕ йӕ шал метры хъомӕ уа. Майрӕм, ӕрдӕбон ма фехъусын кодтам, зӕгъгӕ, мыдгӕстӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцӕудзӕнис, уымӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, уымӕн ӕмӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй раздӕр быдыр пырх кӕндзысты, ома мыдгӕсты чыргъӕдтӕ цы быдырмӕ хӕстӕг лӕууынц, уый тыххӕй сын-иу рагагъоммӕ нӕ загътой, ӕрмӕстдӕр-иу загътой майы райдиан, афтӕ нӕу? О, мӕйы ивгъуыд-иу сын сбӕрӕг кодтой ӕфсымӕй кӕнджыстӕм, пырх кӕнджыстӕм, гербицидтӕ, хос пырх кӕнджыстӕм, фӕлӕ-иу бӕлвырд, бӕлвырд не снысан кодтой. Ныр та сӕ загътой, цӕмӕй сӕ 10 боны раздӕр фехъусын кӕной мыдгӕстӕн, пырх кӕнджыстӕм, марг пырх кӕнджыстӕм, пестицидтӕ, уыдоны хабар. Ӕнӕуи та уыдис ахӕм цау дӕр нӕ, кӕй сӕ-иу кӕй сын-иу нӕ фехъусын кодтой, уый аххосӕй. Уыди, раздӕр-иу уыди ахӕм хабар, что нӕ-иу сын фехъусын кодтой. Мӕ уӕд бынджытӕ-иу сын ныццагъдысты. Ацы рӕстӕг 10 боны дӕттынц мыдгӕсӕн, сӕмӕ йӕ бынджытӕ аласан дӕр ранмӕ зоны мӕнӕ ацы быдыры пырх кӕнджысты, мӕ сӕмӕй бахъахъхъӕна йӕ бынджытӕ ӕви тыххӕй. Ӕрдӕбон нысанты кой скодтам, ӕмӕ иу хъуыддаг у стурвосыл нысан сӕвӕрын, нӕ цыппаркъахоныл. Иннӕ хъуыддаг та, зӕгъӕм, мыдыбындзтӕ. Куыддӕр хицӕн кӕнынц уыцы нысантӕ дӕр. Раз законы. Нысан кӕнынц иугӕйттӕй, хицӕнтӕй мӕ къордгай дӕр. Бынджытӕ нысан кӕнынц къордгай. Мӕ уыдонӕн пасека кӕс хонынц, ӕуыл хъуамӕ сывӕрой биркӕ. Афтӕ зӕгъай мӕ, ацы закъӕттӕ ног сты, не сты ног, фӕлӕ уый размӕджы уыди ӕндӕр закъӕттӕ, ахӕмтӕ, фӕлӕ алы законӕн дӕр ис 5-6 азы куыст. Мӕсти куы фӕвӕййы йӕ тых, уӕд та ног закъӕттӕ скӕнынц. Мӕ фыццаг законы цы хъӕндзинӕдтӕ уыди, кӕннод цы маджы снысан кодтой, уыдон ног законы бафтынц, бафтанчмӕ, афтӕмӕй ног, новой редакцийы куыд фӕзӕгъынц, афтӕ йӕ рауадзынц. Бузныг, зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ уый адӕмӕн, фыццаджыдӕр та фоскуыст чи кӕны, зӕхкуыст чи кӕны, уыдонӕн ахъаз кӕй уыдзӕни. Стыр бузныг дын. Фыццӕгӕм сентябрӕй фыццӕгӕм июньмӕ фӕлварӕны хуызы нысан ӕвӕрдзысты ӕхсыры продукцийыл дӕр ӕмӕ хыгъд цӕудзӕн сӕрмагонд партитӕм гӕсгӕ. Цы ратдзӕн ахӕм куыст, уый тыххӕй радзурдзӕн кооператив «Агроюга» инвестицион проекты разамонӕг Цӕгӕраты Руслан. Руслан, дӕ бон хорз. Мах абон ныхас кӕндзыстӕм, мӕнӕ фыццӕгӕм сентябрӕй цы ногдзинӕдтӕ рацыдис, уый фӕдыл ӕмӕ сӕ иу у ӕхсыры продукцийыл мӕнӕ честный знак уырыссагау афтӕ хуыйны, нӕ фӕлӕ куы стӕлмац кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхин нысан кӕнӕ та раст нысан, дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы, афтӕ йӕ схон. Раст нысан мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр. Емӕ уыцы раст нысаныл дзургӕ ӕхсыры продукци Фӕлварӕны хуызы цӕуыны райдыдтой фыццӕгӕм сентябры ӕмӕ июны кӕцыдӕр бонмӕ цӕудзӕнис уыцы фӕлварӕн ӕмӕ хъуамӕ цавӕр куыст бакӕнат ӕмӕ цы сбӕрӕг уыдзӕн, цы дӕтты уыцы нысан? Уый ӕртӕккӕйы куыст нӕ райдыдта, ӕртӕккӕ закъон гыццыл йӕ тыхы фылдӕр бацыд, но уый фарон дӕр раст нысан ӕвӕрын райдыдтой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ бон у фенын, мӕнӕ ацы продукт куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд у ӕви нӕу, ӕмӕ мӕнӕ ис ахӕм системӕ Меркурий, уым бӕрӕг вӕййы, кӕцы ран райстой ӕхсыр, чи дзы чи йыл бакуыста, цӕмӕй дзы туаг ӕхсыр скӕной ӕви цыхт, ӕви мисын, стӕй уыцы ӕхсыр кӕцы бынатӕй рацыди, цавӕр фос дзы и, уыцы фосӕн прививкӕ скодтой, цы хӕры суанг уырдӕм. Уый алцыдӕр уыцы иу ран сӕмбырд кодтой ӕмӕ кусынц ууыл, ӕмӕ иуӕй сайгӕ ма кӕй акӕной адӕм, уый тыххӕй мӕ зонӕм, вӕййы афтӕ ӕмӕ ныффыссынц, ацы цыхт у мӕнӕ хсыры хсыры Ома зындгонд чи у, О, вӕййы мӕнӕ сыгъдӕг ӕхсырӕй конд, вӕййы та афтӕ конд мӕнӕ ӕхсыр ӕхсырмӕ цыхтмӕ гӕсгӕ конд. Мӕ цӕмӕй адӕм сайды ма суой, уый тыххӕй конд ӕрцыди. Стӕй ма уымӕй уӕлдай, фыццаг уыцы раст нысан райдтой вӕрын шубӕтыл. Ӕмӕ уый куы скодтой, уӕд Уӕрӕсейы цы уӕй кодтой ӕмӕ цы арӕзтой… конд дзаумӕттыл, нӕ? О, уый фӕфылдӕр и ӕртӕ хатты. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ ӕртӕ хатты фылдӕр ног куыстуӕттӕ байгом и, фӕлӕ дзы цыдӕртӕ не вдыстой, цыдӕртӕ бынтон хорз конд нӕ уыди. Ӕмӕ ӕртӕккӕ та иууылдӕр бӕлвырдгонд сты. Уый фӕстӕ скодтой хостӕн, скодтой дзабыртӕн, дзабыртӕ фӕфылдӕр сты аст хатты. Скодтой донӕн. Уый мах Ирыстоны дӕр федтам, куыддӕр ӕй райдтой кӕнын, уӕд махӕн дӕр нӕ доны рауагъд фӕфылдӕр и дзӕвгар. Уый зӕгъӕм, мӕнӕн куыд фӕлхасгӕнӕгӕн фадат дӕтты, цы продукци ӕлхӕн, уый хӕрзхъӕддзинадыл цӕмӕй гуырысхо ма кӕнон. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Зондзынӕ йӕ, мӕнӕ куыд ГОСТ-мӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скодтой, стӕй дӕ куы бафӕнда, уӕд уым алы къӕпхӕн дӕр, алы къахдзӕф дӕр бӕрӕг у, мӕнӕ йӕ фосӕй райдай, ӕхсыр, фӕстӕ йыл чи бакуыста, йо иууылдӕр системӕ ис, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ не хсайы. Ныр та ма партитӕ дӕр дӕтдзыстӕм системӕмӕ ӕмӕ зӕрдӕ йӕм не хсайдзӕн. Ма афтӕмӕй йӕ зӕгъӕм, егъау куыстуӕттӕн кӕнӕ та чысыл цехтӕн уый чи зоны ӕмӕ пайда у, нӕ фӕлӕ хӕдзары чи кӕны фосы куыст ӕмӕ ахӕм фадат кӕмӕн нӕй, уӕвгӕ та чи зоны ӕмӕ йын ис фадат, фӕлӕ йын нӕ зоны, уыдонимӕ та куыд кусгӕ у? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ закъон се ппӕтӕн дӕр иухуызон уа. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ гыццыл куыстуат чи у, уый цӕмӕй бахурх кӕной, фӕлӕ ӕнӕниздзинад хӕдзары кӕныс ӕви йӕ стыр заводы скодта, фыццаджыдӕр хъуамӕ адӕймагӕн йе нӕниздзинадыл бакусай, сывӕллӕттӕн ӕй дӕттӕм уыцы хӕринаг ӕмӕ уым дӕр хъуамӕ. уӕддӕр фосы дохтыртимӕ кусой, сӕ хсыр дӕр бӕлвырд кӕной кӕдфӕнды дӕр ӕнӕниздзинад исты бахъыгдардзӕн ӕви нӕ. Уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр хъуамӕ иухуызон уой. Ерма закъонмӕ гӕсгӕ нысангонд цӕуынц фос дӕр. Уыдон куыддӕр баст сты мӕнӕ ацы нысанимӕ, честный знак кӕй хонӕм, стӕй фосыл цы нысантӕ, раздӕр сӕ афтӕ хуыдтой, гакк сӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, уыдон куыддӕр иумӕ баст сты? Иууылдӕр иу иумӕйаг куыст цӕуы ууыл, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕрмагонд, бӕстон куыст ӕмӕ фос сӕхӕдӕг гакконд нӕ, фӕлӕ цы хӕрынц, уый дӕр уыцы системӕйы ис. Ӕмӕ кӕрӕй-кӕронмӕ иууылдӕр иумӕ баст куы уой, уӕд дзы сайын зын у. Мӕ мах та кусӕм ууыл, ӕмӕ иуӕй адӕмы сайгӕ ма кӕной, иннӕмӕй та се нӕниздзинадмӕ зӕрдӕ куыд нӕ хсайой. Уый тыххӕй ма Эрмана мах цы куыстуаты стӕм, уый тагъд рӕстӕджы сывӕллӕттӕн дӕр уыдзӕни сӕ скъолаты цы хӕрынц, уырдӕм рвитын ӕмӕ мӕхимӕ дӕр, стӕй адӕмы дӕр фӕнды афтӕ, ӕмӕ зӕрдӕмӕ ӕхсайа ӕнӕниздзинадыл дӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл. Ер ацы хыгъдмӕ цӕмӕй хаст ӕрцӕуа цех кӕнӕ куыстуат, уый тыххӕй уый у барвӕндонӕй ӕви ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг? Уый ӕнӕмӕнг. Ӕртӕккӕ цыдӕриддӕр хӕринаджы чидӕриддӕр хӕринаг куыст кӕны, уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ иууылдӕр уыцы системӕйы уой, стӕй дзидза уа, хсыр уа, уыдон иууылдӕр фосы дохтыртимӕ тынг ӕмхиц сты ӕмӕ нӕ уымӕй кусӕн нӕй никӕмӕн. Иууылдӕр сты баст Меркуриимӕ, ӕрмӕстдӕр уый кусы ацы Уый ахӕм системӕ нӕ нозтӕн ис системӕ хины егоиз, ай та конд у хӕринагӕн ӕмӕ хины Меркурий. Афтӕмӕй ӕрдӕбон загътай, ома фосы дохтыртимӕ дӕр кусы, ӕмӕ кӕд алы адӕймагӕн фос чи дары, уый дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы йӕ фосыл гакк сӕвӕрын, нысан ма йӕ бахӕссын, ӕви куыдӕй растдӕр зӕгъон, нысангонд хъуамӕ рцӕуа, нӕ, уӕд афтӕ нӕй гӕнӕн, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгты фӕлгӕты мӕнӕ автоматон ӕгъдауӕй, зӕгъгӕ, мӕнӕ ацы системӕмӕ дӕр хаст ӕрцӕудзӕнис, ома, зӕгъӕм, хъуг дарын гаккыл сӕвӕрдтой, бахастой мӕ системӕмӕ ӕмӕ цы цыхт уадзын, уый ууыл нысангонд ӕвӕрд ис, честный знак, зӕгъгӕ, уымӕн ис скӕнӕн? Ис ын скӕнӕн, уый тыххӕй ма йӕ хӕдзары хъуг дарынмӕ мӕнӕ мӕ афтид никӕдӕм ӕй уадзын, мӕ хӕдзары и, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, ис куыддӕртӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ прививкӕ скӕнай. Ер дӕ хӕдзары куы фӕрынчын уа, хӕдзары сӕ иу ран ничи дары, иууылдӕр хизӕнтӕм ацӕуынц, ӕрбацӕуынц, ме зонӕм, хатгай фӕрынчын вӕййынц. Мӕ Хуыцау бахизӕд, уый куы фӕрынчын уа ӕмӕ дӕхи куы ныррынчын кӕнай ӕмӕ дӕ бинонты, уӕд уый хорз нӕу. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнг фосы дохтыртимӕ кусын хъӕуы, гакк-дӕр ыл сӕвӕр, стӕй цы мбӕлы прививкӕйӕ, ӕндӕрӕй, хосӕй, уыдон иууылдӕр куы скӕнай, уӕд ӕм дӕ зӕрдӕ не хсайы. Мӕ иу хатт ын ӕхсыр куы радтай, мӕнӕ куы феной, сыгъдӕг у, ницы хъуаг у, уӕд дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни. Ома ныртӕккӕ мӕнӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Лут фӕсидтис, цӕмӕй хъӕуты цӕрӕг адӕм къаддӕр ма кӕной, тыххӕй аграрон кълӕстӕ дӕр саразын, цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕрдтыл дзурын, ӕмӕ хъӕуккаг адӕймаг цы бакусы, уый йӕ бон ауӕй кӕнын куы нӕ уа, ахӕм нысан ӕм куы нӕ уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, къуыннӕгдӕр кӕндзысты адӕмы нымӕц дӕр. Ам та фарста цӕуы, цӕмӕй хъӕуккаг адӕймаг йӕ фӕллойы бӕркад иса. Ну, кусыныл хъӕуы иу гыццыл ӕхца, ӕвӕццӕгӕн, схардз кӕндзӕни алчидӕр. Мах дӕр мӕнӕ ацы куыстуаты уынӕм, кусӕм ыл, маркировкӕ ӕвӕрӕм, алы авгыл дӕр ис, системӕмӕ баст ӕрцӕуынц уый фӕстӕ, ӕмӕ фӕлӕ йӕм зӕрдӕ не хсайы. Хъӕууон хӕдзарад дӕр афтӕ у, ӕхца иу хабар у, фӕлӕ дзы ӕнӕниздзинад куы нӕ уа, уӕд, уӕд дард нӕ ацӕудзӕни, уӕддӕр абон уа, райсом уа, уӕддӕр ӕфхӕрд баййафдзӕни. Ӕмӕ бакусыныл хъӕуы закъонмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уӕд зӕрдӕ не хсайдзӕн. Цалдӕр хатты загътай, мӕнӕ цы куыстуат стӕм, зӕгъгӕ, уый куыстуат та стӕм Мӕздӕджы ног ӕхсыры завод байгом кодтой, ӕмӕ ма радзур бӕлвырддӕр ацы ӕхсыры заводы тыххӕй. Гранты фӕрцы гом ӕрцыдис, стӕй йӕ тых цас у продукци уадзын ӕмӕ йӕ кӕдӕм ӕрвитут? Ацы куыстуат конд ӕрцыди хъӕууон хӕдзарады гранты ххуысмӕ гӕсгӕ. Ӕдыппӕт йӕ проект у фӕндзай милуанӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма Паддзаха нӕ республикӕйы сӕрдар феххуыс кодта ӕмӕ ӕмӕ радтой зӕхх. Мӕнӕ цы бынат стӕм, уыцы зӕхх радта район ӕмӕ иу раджы конд ӕрцыди ацы куысты бынат. Йӕ бон у сахатмӕ бакусын 5 тонны хсыр, тӕккӕ уал 5 тоннӕй райдтам кусын ӕмӕ дарддӕр фылдӕр кӕндзӕни. Уый суткӕмӕ? Ну, ӕртӕккӕ уал суткӕмӕ кусӕм 5 тонны. Фӕлӕ науи та йӕ тыхы куыд ӕмбал, афтӕ куса, уӕд уыцы 5 тонны сахатмӕ дӕр и бакусӕн. Ма зӕгъ, Мӕздӕг фылдӕр у зӕхкусӕг район, ома фосдарынады куыст афтӕ парахат нӕу, афтӕмӕй уӕм ӕхсыр фаг кӕны, ссарут? Ӕртӕккӕ уал фаг кӕны, фӕлӕ мӕнӕ знон фембӕлдыстӕм ам хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕрдар, стӕй фермертимӕ, уыдонимӕ дӕр аныхас кодтам, йӕ алыварс чи и, уыдонмӕ дӕр фӕсидтыстӕм, кӕмӕй ӕхсыр, табуафсир, бацӕут, баныхас кӕнӕм. Мӕнӕ ам хӕстӕг у Ставрополь дӕр, уыдонимӕ дӕр ныхас кодтам, чидӕртӕ сӕ ӕрбацыди. Мӕ кӕй фӕнды кусын, табуафси, фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр загътам, ӕнӕмӕнг хъуамӕ сымахӕн дӕр уӕ фос дӕр феной, стӕй ӕхсыр дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ Меркурий хъуамӕ ӕрбацӕуа, цӕмӕй махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ ма хсайа ӕмӕ сабырӕй кусӕм. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ стӕм лабораторийы, цыфӕнды гӕххӕтт уӕм куы равдисой, ома фосмӕ хъӕндзинад нӕй, зӕгъгӕ, ӕхсыр у хорз, хӕрзхъӕд, уӕд уӕддӕр ӕй ма бӕрӕг кӕнут. Уӕддӕр ӕй фенӕм, алы ӕхсыры парти дӕр хицӕнӕй сбӕлвырд кӕнӕм, фенӕм ӕй, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ дзы исты куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй раздахдзыстӕм, уый тыххӕй ма 10 литры куы уа, уӕддӕр нын ӕхсыр иууылдӕр фехалдзӕн. Ӕмӕ уымӕ тынг лӕмбынӕг кӕсӕм, ам нӕм ис хицӕн адӕймаг, кӕцы йӕм кӕсы, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ йӕм уӕд не хсайы. Фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнут мӕ цӕмӕй райдыдтат, ӕрмӕст ӕхсыр нӕ уадзут, фӕлӕ ма цыдӕр. Ӕхсыр дыууӕ хуызы, мисын дыууӕ хуызы, ирон цыхт, уый дӕр цалдӕр хуызы ӕмӕ ӕхсырысӕртӕ. Уыдонӕй райдтам ӕмӕ йӕм кӕсӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ ма заводмӕ дӕр нӕма кусы. Тынг ӕм лӕмбынӕг кӕсӕм, гыццыл дӕр нӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуы, уый вӕййы афтӕ ног куыстуӕтты вӕййы, кӕмдӕр цыдӕр кӕрӕдзиуыл дзӕбӕх нӕма сбадти, стӕй кусджытӕ дӕр раджы райдтой, кусджытӕ сӕ фылдӕр сты ам бынатӕй, Мӕздӕгӕй. Ома кусӕн бынӕттӕ дӕр фӕзындис бынӕттон Кусӕн бынӕттӕ фылдӕр сты ам Мӕздӕджы цӕрджытӕн, ӕмӕ нӕ дарддӕр дӕр фӕнды, цӕмӕй бынаты чи уыдон кусой. Гыццыл исты нӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуы, уӕд ӕй бауромӕм, уӕй дӕр ӕй нал акӕнӕм, афтӕ дӕр нӕм ис фыццаг рӕстӕг бирӕ хсыр нын Фесӕфти ӕмӕ ӕнӕ уымӕй нӕ вӕййы, ӕмӕ фӕлӕ йӕм кӕсӕм гыццыл, стӕй адӕм дӕр мӕнӕ дуканийы балхӕдтам, истӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, уӕддӕр ӕрбадзурынц, фӕзӕгъынц, ӕркӕсӕм лӕмбынӕг, гыццыл дӕр исты уӕд сӕ иу фарс айсӕм. Мӕ йыл кусӕм, цӕмӕй хуыздӕр кӕна дарддӕр дӕр ӕмӕ йӕ хорздзинад нынмӕ куыд не руадзӕм, ууыл. Паддзахад, ӕнӕпаддзахадон ӕххуысӕй ацы заводӕй схонӕн ис равзӕрдаид? Равзӕрдаид, фӕлӕ уыдаид къаддӕр, стӕй уыдаид рӕстӕгӕй фылдӕр. Науид равзӕрдаид, адӕймаджы куы бахъӕуы, ис ахӕм куыстуӕттӕ, кӕцытӕ нӕ паддзахады хӕсӕй райдыдтой кусын. Ацы проекты кодтам, ай у, ис сӕм ахӕм проект, хъӕууон хӕдзарады коопераци. Ӕмӕ уым куы райдыдтам кусын, уӕд дзы уыди иу куыстуат, кӕцы дзидзайы куыст кӕны, къалбас уадзынц, ӕмӕ сӕ бон уыди бонмӕ иу тоннӕ дзидзайы скӕнын къалбас. Уый горӕтгӕрон район. Уый горӕтгӕрон район. Ӕмӕ куы райдыдтам, уӕд ацы проект дӕр уыди дыууӕ дихы. Иу цыдӕр хай дзы ацыди уырдӕм, къалбасмӕ, иннӕ та ӕхсырмӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы куыстуаты иу тоннӕй сӕ Объем фӕфылдӕр и 5 тоннӕ. Сӕ бон бирӕ фылдӕр у скӕнын, куысты бынӕттӕ дӕр дзы фӕфылдӕр и, налогтӕ дӕр фылдӕр фидын райдыдтой. Ӕмӕ ам дӕр афтӕ скодтаиккам ӕй, фӕлӕ уыдаид къаддӕр, бирӕ къаддӕр. Ныртӕккӕ та у мӕнӕ йӕ бон у, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын, ӕцӕг завод. Ӕмӕ нӕ ныфс дарӕм, тагъд рӕстӕджы канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ йӕ алыварс уыцы регионтӕм дӕр кусдзыстӕм, стӕй мӕнӕ стыр дуканитӕ, федералон сеттӕ кӕй хонынц, уырдӕм дӕр ӕй кӕндзыстӕм. Уыдон дӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныронг уын нӕма бадзырд, нӕ? Нырма нӕма семӕ ныхас кодтам, фӕлӕ Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕсӕм, куыддӕр нын системӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕркуса, афтӕ дарддӕр уыдонимӕ дӕр райдайдзыстӕм кусын. Архайдыл цӕуы, цыдӕртӕ дзы кӕрӕдзиуыл сбадын кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ууыл нӕ специалисттӕ кусынц. Ныртӕккӕ мах арӕх дзурӕм кооперацийы тыххӕй. Чи зоны, ӕмӕ бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, бацӕуой уыцы кооперацимӕ ӕви ма бацӕуой, ды куыд зӕгъыс? Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны чи райдта, уыдонӕй дӕ фыццаг? Уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕн фыццаг. Мӕ разӕй дӕр уыди кооперативтӕ, фӕлӕ ну, гыццыл ӕндӕрхуызон куыстой. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй 10 предприятийы баиу уой ӕмӕ иумӕйагӕй цыдӕр скӕной, ӕвӕццӕгӕн, мах уыдыстӕм фыццаг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хорз йеддӕмӕ ницы у. Табуафси, бацӕут хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, ничи зӕгъдзӕни, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ уыдон дӕр сӕхӕдӕг фӕзӕнц, ис гӕнӕн, ис нӕ бон феххуыс кӕнын фадат, ӕмӕ табуафси бакусын хъӕуы. Ӕрзӕгъӕм, ӕз дӕн журналист. Мӕнӕн мӕ бон у цавӕрдӕр хъӕууонхӕдзарадон куыст кӕнын райдайын ӕнӕсӕрмагонд ахуырадӕй. Ӕз дӕр экономист дӕн, ӕз дӕр хъӕууон хӕдзарады ахуыр мӕнӕ хӕрзрӕджы райстон. Фӕлӕ адӕймагмӕ кусын куы цӕуа, уӕд ӕнӕмӕнг ӕртӕккӕ бирӕ ис фадӕттӕ, стӕй ис сахуыр кӕнын тагъд хъӕууон хӕдзарады университет, уым дӕр ис бирӕ алыхуызон программӕтӕ ахуырадӕн ӕмӕ феххуыс кӕндзысты ӕнӕмӕнг, фӕндгӕ кӕна адӕймаджы ӕндӕр дарддӕр кусӕн ис. Стыр бузныг дын, уӕ къухы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Бузныг. Кӕд абон нӕ ныхассӕр ногдзинӕдтӕ сты, уӕд ма иу ахӕм хъусынгӕнинаг. Фыццӕгӕм сентябрӕй нымӕцон рӕзты федералон министрады кусын райдыдтой хъӕууон хӕдзарады информацион-нымӕцон системӕйыл. Уый ахъаз уыдзӕн фермерты архайдӕн. Цӕй, бон цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы, зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ ацы ногдзинадӕн дӕр нӕ хӕдзарадоны равдыст ӕвдисӕн кӕй уыдзӕн, ууыл. Ахӕм ныфсытимӕ уал зӕгъӕм хӕрзбон нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.